Упа ҫури ӳкерсе тӗнчипе палӑрнӑ. Вӑрмар районӗнчи 10 ҫулти хӗрача кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнче Бадди Бир упа ҫурине ӳкерекенсен пӗтӗм тӗнчери конкурсне хутшӑннӑ. Ӑна Джеки Чан актер йӗркеленӗ. Конкурса Раҫҫейрен, Индирен, Индонезирен тата ытти ҫӗршывран пӗтӗмпе 200 ытла ҫын хутшӑннӑ. Анета Прохорова 11 ҫула ҫитеймен ачасен йышӗнче ҫӗнтернӗ. Джеки Чан ҫӗнтерӳҫе хӑй суйласа илнӗ. Аня алла пӗрремӗш хут киҫтӗк икӗ ҫулта чухне тытнӑ. Унӑн пултарулӑхне амӑшӗ асӑрханӑ та хӗрачан ӳкерчӗкне Раҫҫей тата тӗнче шайӗнчи конкурссене ярса пама тытӑннӑ. Хӗрача ҫӗнтерӳҫӗ ятне илме пӗрре кӑна мар тивӗҫ пулнӑ. Аньӑн ӳкерчӗкӗсем ача-пӑча юмахӗсен кӗнекине те илемлетнӗ. Ун хыҫҫӑн вӑл хӑй те сӑвӑлла юмах ҫырнӑ. Пултаруллӑ хӗрача тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса ҫӗнсе илнӗ Хисеп хучӗсен вара шучӗ те ҫук. Пӗрремӗш Хисеп хутне Аня 5 ҫулта чухне ӳкерчӗксен конкурсне хутшӑнса ҫӗнсе илнӗ. Ун чухне хӗрачан ашшӗпе амӑшӗ хӑйсен тӗпренчӗкне малашлӑхра мӗн кӗтнине шутлама та пултарайман. Алла киҫтӗк тытнисӗр пуҫне Аня юрӑ-кӗвӗ тӗнчипе те кӑсӑкланать. Хӑй вара музыка шкулне пӗрре те ҫӳремен. Иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ фортепианопа калать. Аннетта пӗтӗм ҫӗре ӗлкӗрме тӑрӑшать. Унӑн парнисене вара ӑмсанма кӑна пулать. 10 ҫулти хӗрача Мускавра, Питӗрте, Парижра Диснейлендра та пулса курнӑ. Халӗ те вӑл ав тӗнче шайӗнче иртнӗ конкурса хутшӑнса палӑрнӑ. Аньӑн ӳкерчӗкӗ хӑйне евӗрлӗ ӑшӑ парнелет. Упа утамана вӑл Чӑваш Енри илемлӗ ҫут ҫанталӑкпа илемлетнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов.